Karl, et sina läksid eile koos Jürgeniga haiglasse ja seal öelda vaadati üle, mis jalaga on, et mis vigastustel oli ka siis? Reie luumurd, et õnneks mitte lahtine, aga noh, luu oli reaalselt ikkagi pooleks, et pandi siis mitte plaat, aga mingisugune traat või nii-öelda asi sisse, millega siis fikseeriti see asi operatsiooniga ära. Mis seisukorras ta nüüd on siis peale operatsiooniga? Sellises seisukorras nagu inimesed, kes operatsioonilt tulevad, tavaliselt on, ehk siis noh, ilmselgelt ei ole rõõmus. Noh, me üritame ikkagi hoida positiivset meelt, aga jah, et noh, õnneks tal ei ole nagu valus ja ta on juba hotellis sellest suhtes tagasi, et kõik käis ikka päris kiirelt, et ma ise kartsin algul ikkagi seda, et kui opile minnakse, noh, siis no, ma ei tea, tavaliselt kujutad ette, et okei, nüüd saad nädal aega haiglas, on ja, et kodust päris kaugel ka, et noh, ei oskandki too, et väga midagi arvata, aga siis kui arst ütles, et op on, esiteks läks mingi tund aega umbes, võib-olla veits peale, tõusis üles, seal oli ütleme, valu vaigistite mõnuse mõju all, aga ta väga midagi aru ei saanud. Ja siis öeldigi, et parimal juhul siis täna, ehk siis pühapäeval saab välja või siis homme. Ja siis täna läksin hommikul uuest haiglasse ja siis öeldi, et saab koju ja muud ei oldki. See tähendab seda, et kui ta nüüd on haiglast välja saanud, et ta saab ka nii-öelda Eestis ära lennata? Jaa, idee on ikkagi see, et ta homme saaks siis kas Eesti või Belgiasse minna nii-öelda koju, et siia ta kindlasti ei jää ja ilmselt tega ta ei taha siia jääda ka, et võimalikult kiirelt koju uuesti taastuma, et eks see lennureis nagu üsna äge tuleb on ja, aga see viimane pingutus tuleb hakkama saada. Aga tänud sulle info eest ja loodame Jürgeni paremat, head paranemist. Aitäh!